la kibaaroolu faŋo to. Bii, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroo to. Woman take his, wala ex-husband to court for threatening violence. Musoo bi jee meŋ ye a loŋ ko a keemaa meŋ ye a loŋ ko a niŋ a talaata le, a samba kiiti buŋo la. A ko ka a silandi le walla a ka lafi kuwolu le ke la a la meŋ ye a loŋ ko tajiriyaa kuwolu le mu. Musu jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ kiiti buŋ jumaa i be wo le kono saayiŋ teŋ. Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to ali be a moyi la Amnesty International, ɲiŋ keta kafu ti meŋ ye a loŋ ko a be duniyaa kono, mennu ka loo ka hadamayaa ɲantoo faasaa duniyaa kono taariŋ taariŋ, i ye kumandoo ke mansakundaa la ko i ye TRRC la report meŋ ye a loŋ ko wo lemu government la white paper ti, i ye a bondi, anduŋ niŋ i be a bondi la, i si a fanundi a ye seneyaa moolu ma, i ye muŋ niŋ muŋ ne fo kuwo to, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to ali be a moyi la bankoo la moolu meŋ ye a loŋ ko wolu lemu poliisoolu ti. Bob Keita be kiitiyo meŋ kono, i ko mansakundaa la moolu ye kumandoo ke kiiti buŋo la ko i si katakuwolu bee ke puru DNA test meŋ ye a loŋ ko wo le be a sabatindi la fo i ye Bob Keita ye a tuumi meŋ na ko a diŋo lemu walla ko ate le ye a forcé la ɲoo ye a ye diŋo soto, fo tooɲaa tooɲaa a yeloo lemu ɲiŋ ti fo a yeloo te. Bari kuwo ɲiŋ ɲoo saba warata kiiti buŋo la de. A labanta ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to ali be a moyi la musoo niŋ kewo meŋ ye a loŋ ko i maŋ kontaani i diŋo la kuwo la de, i ye a samba kiitiyo la. I ko biriŋ i diŋo futuuta aniŋ saayiŋ teema, hani saayiŋ itelu maŋ maamariŋo soto de, anduŋ saayiŋ teŋ i ye diŋo ɲiŋ samba kiitiyo ɲaatiliŋo la, i ko i suulata maamariŋo la, a keta mintoo le, anduŋ kiiti buŋ jumaa lemu ɲiŋ ti. Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la mansakundaa ye sinfaa taa, i ko Gambia musoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be bataa kono, walla i ye mennu samba Oman bankoo kaŋ, i taata i waafi jee ka i jooyandi. Mansakundaa ko i be i murundi la naŋ ne de, i be i murundi la naŋ muŋ tuma le, aniŋ ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la NPP i la top brass, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu kunu kumbaalu ti jee. I ye i tuumi le, i ko itelu le faŋo keta moo ti meŋ ye a loŋ ko doolu bi jee i kono, i taata kampeɲoo ke independent candidate o ye constituency doo to, a ye a tinna faŋ NPP faŋo la candidate o maŋ naa win wo dulaa to, i ye a fo faŋ i ko suluu saajii maalu be i kono le de. Jumaa le ye i tuumi wo la, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to, ali be a moyi la kibaaroolu mennu be futa kaŋ naŋ King FM, a ye a yitandi ko de, ɲancoo misi sanoo doo meŋ be bankoo kaŋ jaŋ, i ko a la manager a ye a bayi le. Jumaa le mu ɲiŋ ti, muŋ ne mu daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko dimbaa a ye tiɲaari baa ke koridaa doo to meŋ be Brikama Ɲambayi, muŋ tuma le ɲiŋ keta, aniŋ a ye tiɲaaroo ke jee ɲaadii, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wo le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, ŋa kumaasi niŋ denkilaalaa doo la meŋ ye a loŋ ko wo lemu ɲancoo, doolu ka a fo a ye Apacaki. A mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ mee baake, a bota naŋ ka album launching ke. Daa meŋ ye a loŋ ko a la albumoo ɲiŋ a toolaa meŋ na, wo lemu Poliisoo ti. Anduŋ wo ɲaama faŋ aniŋ meŋ ye a loŋ ko aniŋ wo le ye wo album launching ɲiŋ ke, wo lemu D-Jobs ti meŋ ye a loŋ ko moo jamaalu ye a loŋ meŋ na wo lemu Badass Manager. A mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ko a niŋ D-Jobs seleta ɲoo kaŋ ne de. Meŋ naata naa sababu, ɲancoo a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ko a ye D-Jobs a ye a foɲondi a la dookuwo la, walaŋ tuma meŋ ye a loŋ ko faŋ puru ka a mara a la kuwolu ɲiŋ na. Bari D-Jobs a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a faramansanta baake misikoo la karoo la bankoo ɲiŋ kaŋ. Wo ye a saabu a keta moo jamaa le suuloo ti ka a loŋ muŋ ne faŋo ye a saabu ɲiŋ moo fuloo meŋ ye a loŋ ko faŋ wo lemu ɲancoo aniŋ D-Jobs ti, meŋ ye a loŋ ko i ko i la kuwolu laata ɲoo kaŋ baake. Bari i ko niŋ i ye a jiibee ɲancoo ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko aniŋ D-Jobs be nuŋ daameŋ wo lemu Jollof Arts ti. Itelu moo fuloo bee be nuŋ jee le. Kabiriŋ i be bo kaŋ naŋ jee, itelu moo fuloolu lemu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i bota naŋ ate ɲiŋ Jollof Arts, anduŋ i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i naata naa kuwolu kafundi. Anduŋ faŋ i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be nuŋ misikoo ɲiŋ kono, kabuntee i be nuŋ ɲonta yaa la ke kaŋ jee de. Bari ɲancoo la album launching, a bota a la domandiŋ ke doroŋ, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ko the baddest manager meŋ mu D-Jobs ti, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye a foɲondi a la dookuwo la. Bari ŋa diyaamu ɲancoo faŋo ye. Ɲancoo, i be live King FM Radio 94.7. Yes, salamu alaikum, Ibrahima Jara, m be bankoo moo bee kontoŋ na Buluba Mara tili boo tili jii la, ali la boy lemu ɲancoo la, Pacaki sanfeteŋo dindiŋo meŋ kuloo kidoo kumakaŋo buka wo sila. D-Jobs faŋo si a fo i ye muru, a faŋo daa fuloo lemu, is it? Ɲancoo, ka munta kibaaroolu meŋ fintita jamaani labaŋ bundaa to, ŋa a muta Keba Kamara bulu. Daa meŋ ye a loŋ ko i ye a fo i ko i la manager, meŋ ye a loŋ ko wo lemu D-Jobs ti, i mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a foɲondi a la dookuwo la. Muŋ ne dunta i niŋ D-Jobs teema, ɲancoo? Keba ma, i ye a loŋ ɲiŋ kuwolu bee maŋ ɲaŋ na ka futa ɲiŋ leveloo to, bari D-Jobs le faŋo ye ɲiŋ kuwo futandi ɲiŋ leveloo to. Ɲancoo maŋ decide ka any public ke, ɲancoo maŋ decide ka taa dulaa to ka diyaamu, because suturoo kono, a meeta suuɲaaroo ke la n na kafoo ɲiŋ kono le. A ka taa dulaalu le to, a ka kodoolu taa ɲancoo tooyaa la, a bi taa dulaalu to, a be loonoolu taa la ɲancoo tooyaa la, minnu taata fo 150,000, doolu bi jee 45, doolu bi jee 30, doolu bi jee 25, doolu bi jee 15. Wolu, kabiriŋ launchingoo tambita, wolu naata muru nte kaŋ ka a yitandi n na ko ɲancoo, n na juloo le be i la, i ŋanta n joo la le. N ko ko nte maŋ julu taa, i ko n ye le manager naata jaŋ, a ko ite le a kii, aniŋ i la kafoo muumee bee puru ali naa naŋ ŋa ali donto kodoo la. N ko ko nte tente. So, n dunta ɲoo la wo le la, a ye a ke le nuŋ foloo to. Musu doolu lom, jende njaayolu minnu ka tara marseelu to, a ye wolu la kodoo taa behalf of me. Wolu naata ye nte arrest, ye n samba police station o to. Nte artisto. Biriŋ wolu naata ye n arrest, n taata station o to, polisoolu bee ye a warn, i ko a ye ko ɲiŋ stop, ite artisto bili la, i ye a too tiɲaa, ite artisto bili la, i ka ɲiŋ kuu siifaalu ke, a maŋ ɲiiɲaa. Nte faŋo murunta n ko musoolu ko, ali sabari, saayiŋ ali taa, n bi naa la, n ka programme play ali ye free. N na manager la ɲiŋ ke, bari nte te ɲiŋ ke la ali la. I ye a muta jee, n ŋa a bondi wo musoolu buloo kono, n ŋa a advice. Bari a maŋ soŋ, hani janniŋ ɲiŋ problemo faŋ bi naa high la, n ŋa a advice, n ko a ye ko niŋ moo wo moo ye nte ɲininkaa, n be bo la dookuwo la, bari niŋ moo wo moo ye n ɲininkaa, n be a fo la i ye n na kontraakoo le banta suturoo kono, n ye n sutura, i ye n sutura. N ŋa taa, i ye taa i la haajoo la, n ŋa taa n na haajoo la. Bari a taata le ka false information o dii moolu la. Then fanaŋ n na tiimoo kamfaata, management o, i ye a samba, i taata i ye a soroŋ. I ye a samba police le. Haa, i te moo suuɲaa la noo, i ye a samba police, a be sorondiŋ ne ɲiŋ taamoo. I te moo suuɲaa la noo, i ye muruŋ, i ka daa diyaa diyaamoo jayi a kaŋ. I te moo suuɲaa la noo, i ye muruŋ, i ka i faŋ remove a la management page o kono. I te moo suuɲaa la noo, i ye bori media, i ka taa ka kuma fo miŋ maŋ soto. So, ba, Ɲanco, niŋ i ye a jiibee, a tara ko Djobz, janniŋ a be ite manage la nuŋ, a mu moo doo le ti miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ artist doolu le manage kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a niŋ wo foota ɲoo ko, meŋ be dendiŋ kodi kuwolu la aniŋ wo siifaalu. Anduŋ faŋ ite ye a fo le ko Djobz mu a kamunta a la dookuwo ɲiŋ, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a loŋ baake le. Muŋ ne falinta fo Djobz a kamunta i maŋ laa a la koteke? Because nte ŋa chance le dii a la pour ka a faliŋ, because a taata le fo jamaalu ye a coodi wo karoo la, ko a mu suŋo le ti. Bari tooɲaa loŋ, suŋo ka ke suŋo ti le, bari a ka, niŋ a meeta, niŋ a niŋ kendoolu benta, a ka faliŋ ne. Ŋa chance jamaa le dii a la pour a ye faliŋ. Ŋa chance jamaa le dii a la, n ko kama n te a bee fo la noo jaŋ. Kuu jamaa le keta miŋ ye a loŋ ko, n ɲiŋ a fo media to, bii a te finta noo ka taa loo mbedoo faŋ kaŋ, bari n te a fo la, because of ɲiŋ maŋ ke n na wish ti, ŋa ate kumandi la a ɲaa kuŋ kiliŋo, n ko a ye ko, sabari, relax, ɲiŋ bee fayi, Ala si a je, ntolu be i maakoyi la, ŋa ɲiŋ juloolu joo. Bari i murunta, i keta i ka a tandi ntolu la ko, haa, problemoo be ke la teŋ ne, problemoo be ke la teŋ ne, because of n ye i bondi la manager yaa la. Wo maŋ ke problem ti, i ye moolu suuɲaa, n ye i bondi manager yaa la. Hani Mansakunda, niŋ i ye i bayi dookuwo la, i ka i bayi dookuwo la le, i ye taa, i ye motoolu dii i la, i ye a bee taa i bulu. Niŋ i ye feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko a bota Mansakunda buloo kono, i ka a taa i bulu le. Niŋ a bayi dookuwo la, ŋa motoo miŋ dii a la, ŋa a taa. A kamunta, you are a bit concerned, despite hani a tara nuŋ ko i be a tuumi kaŋ ne ko a ye ali suuɲaa le. I mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko you are still concerned about a la integrity. Fo i be i miira kaŋ ne pour ka i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ali ye ɲiŋ difference ɲiŋ put aside, anduŋ ali ye dookuwo ke koteke. Haa, n na wo ke le. Bari ate la kunjaa, aniŋ a mooɲaa la, a ka miŋ fati fati, a ka miŋ fati fati, wo le ye a futandi ɲiŋ level o to. Because nte maŋ a samba police, management o wo le naata, i ye a samba police, because of i ye a warn ne ko, a kana any force use dii banta, because a ye miŋ ke a maŋ beteyaa. A naata police station, a ye diyaamu banta de pete, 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 wolu ko a ye ko no, niŋ hakunta n be wo le fo la jaŋ, wo loŋ ko kodoo le faŋ naata, i ye kodoo dundi miŋ to le. A maŋ commencé noo fo, i ye a soroŋ. So, bari so, Ɲanco, i ye a miira ɲiŋ te sa muruŋ komoo munaafi la ne i la denkiloo ɲiŋ kono? Bayiri i ko i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i taata le fo i boyita as an artist. Ɲaato domandiŋ i ka meŋ fo wo le Djobz wo le, a ye i murundi naŋ koteke. Fo i ye relevant soto Gambian music o kono koteke. Pour i niŋ a ye fo ɲoo ko koteke, i ye a miira a te i murundi la kooma? No, wo te tuu ke la noo kuu kono n na music o karoo, because Djobz, a maŋ mee biriŋ ɲaa ye dookuwo dati. Nte mu Ɲanco le ti before Djobz bi naa. N maŋ ke artist o ti miŋ ye a loŋ ko a ye a tara le upcoming artist o loŋ. A ye n tara le n bitta already. Okay. A naata le ŋa dookuwo ke, nte moo ti niŋ moo be dookuwo la, n ka full heart le dii a la. N ka laa a la le full time. I ye a loŋ niŋ i ye a je ɲiŋ suuɲaaroolu bee ke la, because of n laata a la le. Okay. Kuwo bee n ka a bula a ye le kenema. Moo wo moo naata n ka a fo a ye, no, i niŋ a ye discuss. Feŋ wo feŋ naata n ka a fo a ye, n na haaju ti jee. Keebaa maa, n ɲiŋ a fo nte la music o koleyaata le. Nte loŋ artist o ti miŋ ye a loŋ ko n na music o koleyaata Gambia artist olu bee la music ti. Keebaa maa, nte ka denkiloo laa, ŋa muruŋ ŋa n doŋ. N na muruŋ, ŋa donnaalu soto stage o kaŋ. Ŋa muruŋ, n na backup singer bi jee, n na DJ bi jee. Niŋ n jiita stage o kaŋ, niŋ n duŋ 2000 na, 500 niŋ wo le ka seyi. Gambia artist jumaa le ka wo ke jaŋ? Hani moo buka a ke jaŋ. Niŋ i ye n joo million la, a loŋ ko n niŋ 50,000 le be seyi la. So, bari n na music o koleyaata ɲaamiŋ, ɲiŋ ŋanta balafaa la nte le, moo le ŋanta nte chop la, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke Djobz ti. N ye kuwo miŋ ke, ɲiŋ a fo i ye, n maŋ lafi ka diyaamu duniyaa moolu ye. So, janniŋ moolu ka i bula line o to, are you suggesting ko i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i ye a sack, wala i ye a bondi manager yaa la, i la feŋolu meŋ be a bulu, i ye wolu le taa a bulu, wo le maŋ diyaa a ye fo? Haa, wo le maŋ diyaa a ye, because of n ŋa a kumandi le, n ko a ye ko n na motoo miŋ dii i la, n be a taa la i bulu le. N na kayitoolu minnu be i bulu, everything, n be a bee taa la i bulu le. So, n ŋa a bee taa a bulu le. Because of, a ye miŋ ke, niŋ ntolu ye wo motoo waafi faŋ, n te wo juloolu joo la noo. Because of wolu bi naa, nte fanaŋ maŋ lafi wolu ye taa social media, i ye n publish ko Ɲanco le ye n na juloolu taa tenteŋ, a ye n na kodoolu taa tenteŋ. Anduŋ nte maŋ wo juloolu kalamuta. Anduŋ a maŋ nice n na music to, n na career to. I ye a miira moo kendoo be wo ke la le? All right, a pacake miŋ ye a loŋ ko wo lem ɲancoo ti, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama, ka kuwolu ke baake, puru ka diyaamu dii Job Soŋo ye miŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem baddest manager ti, bari a ka munta, a ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ lafi ka diyaamu kibaari talaalu ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ to, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ aniŋ ɲancoo la ɲiŋ fooɲoo koomoo, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le keta daa miŋ ye a loŋ ko i ye a fo i ko i ye ate samba nuŋ police station o to miŋ ye a loŋ ko i ko wo lem Brusubi ti, bari ɲiŋ somandaa de, n taata nuŋ Brusubi police station de, bari wolu ye a fo n ɲe le ko i la record to, i maŋ Dee Jobs tara, wala ntuma a ka munta Dee Jobs too maŋ tara jee. Bari ŋa diyaamu Keba Kamara ye miŋ ye a loŋ ko a ka munta niŋ i naata naŋ a ka munta entertainment miŋ ye a loŋ ko wo lem ɲiŋ artistolu la kuwo ti aniŋ wasiifaalu. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a faramansanta wo fannaa ɲiŋ na baake, anduŋ faŋ a ye londi lukariŋo soto jee. Ŋa diyaamu a ye, meŋ be dendiŋ Dee Jobs aniŋ fanaŋ ɲancoo la ɲiŋ kibaaroo miŋ ye a loŋ ko ate le faŋo ye a bondi social media. I be live King FM Radio 94.7, Keba. Assalamu alaikum. Very good. A baraka ka i soto programme to ɲaameŋ. A ka munta kundu i ye kibaaroo bondi miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲancoo aniŋ Dee Jobs. Daa miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a fo i ko a ye a foɲondi a la dookuwo la. N ka i murundi kooma domandiŋ ke. Fo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka siyaa le artistolu la karoo la aniŋ i la manager puru ka fo ɲoo ko, sakontuma meŋ be dendiŋ kodi kuwo la. Haa, it's not something new. A maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a kuteyaata. Something a ka siyaa le. N ka a senandi lameri la le doroŋ ko artistolu jamaa jamaa i ka manager soto le because itolu buka kuwolu bee ke noo. A be ke la komi Jaliba be ɲaameŋ. Niŋ i lafita ka taa i niŋ Jaliba ye programme ke, i te Jaliba faŋo je la, i te kodoo dii la ate la. Bari moo le bi jee miŋ fanaŋ marata wo kuu siifaa la. So, ɲiŋ artistolu bee be wo le ɲaama, ST be wo le ɲaama, Ɲancoo be wo le ɲaama, Jalex be wo le ɲaama, Badibunka be wo le ɲaama, i bee be wo le ɲaama. So, bari Ɲancoo ko a maŋ good experience soto. Kunuŋ suutoo, a ye kumandiroo ke, a ye kumandi a ko n ɲe, Dembo Jobarteh, n na manager, a ye n kasaara le kaatu, kabiriŋ n na dookuwo start, ali ye a loŋ ko n ŋa albumoo launch a maŋ mee baake, Police o album, bari, how to call it, bari albumoo ɲiŋ, kabiriŋ n dunta kuwo koto fo saayiŋ n ŋa kasaaroo dammaa le soto jee, a ye kodoo taa moolu bulu le, kodoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ futa nte ma, a maŋ futa nte Ɲancoo ma, a ye feŋ jamaa le taa, a ye feŋ jamaa le kasaara miŋ ye a loŋ ko a maŋ futa nte ma. Wo le ye a tinna a ko a be journalistolu kumandi la ɲiŋ waati kono, maybe teneŋ luŋo, puru a ye explain wala a ye a fo i ye muŋ ne ye a tinna a be Dee Jobs, Dembo Jobarteh, a be a bondi kaŋ a la kuwolu bee kono, a be a bondi kaŋ a la management kono, kaatu a ko kasaaroo miŋ ka a siyaata baake. A ko niŋ i ye a hayma, Gambia kodoo about half a million, 500,000. A wo sii le Dembo Jobarteh miŋ tiɲaa a ye. So, Dee Jobs, janniŋ ali ka Ɲancoo manage, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ artistoo doo manage kaŋ nuŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Daa meŋ ye a loŋ ko a niŋ wo fanaŋ foota nuŋ a ɲoo ko koomanto. Niŋ a tara nuŋ ko ɲiŋ naata ke Dee Jobs soŋo ti, a be muŋ ne tiɲaa la a ye Gambia misikoo ɲiŋ kono, a la taroo jee, bayiri ŋa a loŋ ko a ye relevant soto baake misikoo ɲiŋ kono? Haa, a ye Gambia artiste jamaa maakoyi, wala a ka wo le yitandi moolu la, ko a ka i maakoyi le, bari artiste jamaa fanaŋ naata a fo ko, niŋ a be ntolu kono, a ka a fenke le ko a ka m maakoyi le, bari a ka tara n tapale kaŋ ne, a ka tara n nakare kaŋ ne, a ka tara n 419 kaŋ ne. A ye ST manage le nuŋ koomanto, a maŋ mee, a niŋ ST about 5 years, sanji 5 wala miŋ siyaata wo ti, a be ST manage kaŋ, bari ST fanaŋ jeki jeki taa doroŋ, a fanaŋ ye safaroo ke, a ye press conference kumandi, a ko a te lafi la Dembo Jobarteh la, a la management koto kotenke, a be lafi la Dembo Jobarteh puru a ye bo jee. Kaatu ate fanaŋ ye contract doolu le sign nuŋ, miŋ ye a loŋ ko a ko Dembo Jobarteh le ye sign, anduŋ a maŋ kodi je. Ɲancoo fanaŋ the same thing, a ye wo le complain. Ɲancoo ko ɲiŋ saloo miŋ faŋo tambita, ɲiŋ sunkara saloo miŋ faŋo tambita, Ɲancoo ko Dembo Jobarteh ka tu la a fo la a ye ne, i be play la Faraba le, niŋ i bota jee i be taa play la Fooɲi le, niŋ i bota jee i be taa play la Basse le, niŋ i bota jee i be taa, a ka ate kadi le doroŋ a ka duŋ motoo kono a ka taa play. Bari niŋ play banta ate buka kodi je, a buka feŋ je. Ate faŋo maŋ a loŋ a keta nuŋ ɲaadii le. Parce que a ka nte moo le a teke teke a ko a ye ko, after this Police album, kabiriŋ ɲiŋ album launching bota a la, fo i maŋ a loŋ loansolu, wo lem ka taa banksolu to ka dontoroo ke, ka taa compagniolu to ka kodoo taa i tooyaa la, Dembo Jobarteh ye miŋ taa is too much. So, wo le ye a tinna a fanaŋ ko moolu faŋo be a contact kaŋ ne, moolu be a call kaŋ ne ka a fo a ye ko n na juloo be i la le, i ɲanta ka n joo le. A buka understand wo bota nuŋ ɲaameŋ. So, a ko janniŋ kuwolu be taa another stage, a ye a bondi jee. But artist management, artistolu niŋ manager, a ko ŋa a fo kumoo la starting to ɲaameŋ. I ka ɲiŋ siifaa soto le time to time. Kaatu ite buka kodoo, kodoo be buka naa ite karoo la. Kodoo ka i la management la karoo la, so, kodoo naata Dee Jobs la karoo la, Ɲancoo ko a maŋ kodi je. But artistolu bee be a fo kaŋ ne, a ye kumandiroo ke kaŋ ne ko Dee Jobs naata tooɲaa tooɲaa ɲiŋ ne keta, saka naata Ɲancoo ye press conference ke, ka a bambandi ko ɲiŋ ne keta. Woto Dee Jobs la career as manager, ɲiŋ ne the end ti. Artist te tara la Gambia saayiŋ miŋ be sula la puru a ye a manage. So, a ka munta Dee Jobs, moo jamaa le be ka a contact kaŋ ne puru a fanaŋ si diyaamu a la ɲiŋ karoo ɲiŋ na. Bari a be a suggest kaŋ ne ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ lafi ka diyaamu, is it? Haa, a ye safaroo ke a la status le. Moo jamaa ko i ye a detain le, i ye a muta Brusubi police station le. Bari a ka munta kibaari taalaa doolu ko i tara jee le, police maŋ kuma koyi fo i ye, fo DJ Obs bi jee le fo a te jee. Bari i ye a loŋ moolu la WhatsApp status, a be safeeroo ke kaŋ ne ka a fo ko, haa, you know, m be daasaa moolu la, m be fenkoolu la, after ɲaato domandiŋ nte faŋo be diyaamu la le, bari m maŋ lafi ka diyaamu foloo sayiŋ teŋ, m maŋ lafi ka diyaamu journalist le foloo. So wo dammaa dammaa, wo diyaamu miŋ fo ko m maŋ lafi ka diyaamu journalist le foloo, it's a guilty conscience. Komiŋ journalist ye a plead le already, komiŋ DJ Obs maŋ tara siloo kaŋ, DJ Obs guilty le. But niŋ a tara a si diyaamu noo journalist le fanaŋ kaŋ, is the best way. A si ke noo saama walla sinindiŋ, maybe Monday, a si diyaamu noo alitolu ye, a si diyaamu noo ntolu ye, a si diyaamu noo any media house. But right now, a ko a maŋ tara diyaamu la journalist le. Anduŋ journalist niŋ i ko i maŋ tara diyaamu la doroŋ, already a ka a fo ne i maŋ tara buloo kaŋ, i guilty ta le, wo le ye a tinna i ko i maŋ tara diyaamu. Keba Kamara, m be diyaamu kaŋ wo le, miŋ ye a loŋ ko faŋ be diyaamu meŋ dendiŋ DJ Obs aniŋ fanaŋ Ɲanco AKA Pacaki, a la sayi ɲoo miŋ ye a loŋ ko a be trend kaŋ baake, jamaanu labaŋ bundaa to meŋ mu social media. Meŋ be social media, janniŋ m be Jobe soto la, walla janniŋ a be suula la ka diyaamu kibaari taalaalu ye, nte le continue na kibaaroo la jaŋ, biriŋ m bota wo interview to ŋa taa Kerr Fatou, i la kibaari taalaa Buba Gaji ko, ate le ye safeeroo ke. A ko Fafa Sanyang, National People's Party la candidate o ye meŋ londi nuŋ Kiang Central Constituency, karte fayoo meŋ tambita April karoo tili 9, meŋ keta député karte fayoo ti, a ye a buloo coodi NPP la kunu kumbaalu la. A ko ɲinnu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko sulu saajii maa lemu de, doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i be NPP kono, i taata i ye campaign ke independent candidate o ye miŋ ye a loŋ ko ate niŋ wo le be ɲoo saba kaŋ nuŋ Kiang Central, Fafa Sanyang ye a yitandi. A naata continue ka a yitandi a ko moolu be, a be wolu kono, miŋ ye a loŋ ko wolu le campaign ke ɲiŋ independent candidate o le, wolu lemu Sidu Njie, Seku Mballow, Demba Sabally, Sidu Lamin Bah, a ko ɲinnu bee moo ti miŋ ye a loŋ ko NPP la kunu kumbaa lemu i ti. Bari i taata duuma la ka campaign ke independent candidate o ye meŋ Honorable Yunusa N Bah ti, miŋ ye a loŋ ko wo le faŋo naata win faŋ, walla wo le ye ate Fafa Sanyang win karte fayoo to miŋ ye a loŋ ko wo le keta ɲiŋ dulaa to miŋ ye a loŋ ko wo le be Kiang Central, ye a yitandi kibaaroolu to. Hani saayiŋ kibaari kiliŋo ɲiŋ continue ka a yitandi, a ko de ɲiŋ executive wolu miŋ ye a loŋ ko doolu bi i kono, i ye i la faasaaroo yitandi ɲiŋ independent candidate la. Sidu Njie be wolu le kono, Seku Mballow be wolu le kono, Demba Sabally be wolu le kono, Sidi Lamin Bah be wolu le kono. A ko ɲinnu bee keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i taata i ye campaign ke ɲiŋ independent candidate o ye kulloo kono miŋ ye a loŋ ko secretly, a ye a yitandi kibaari taalaa la meŋ mu Buba Gaji wo ti. They gave a brand new car to Sidi Lamin Bah. A ko i ye moto kutoo ye wo le dii Sidi Lamin Bah la. Anduŋ i ye a fo a ye faŋ, i ko motoo ɲiŋ bota State House le, Fafa ye a fo kibaari taalaa ye. That is why, a ko wo le ye a tinna faŋ, Fafa be a fo kaŋ. A ko wo le ye a tinna, niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le fo teŋ. A ko i taata campaign la Central Kiang, walla Kiang Central. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, ɲinnu bee keta moo ti miŋ ye a loŋ ko moo meŋ be ko, ate ye a je ko moo meŋ be ko Sidi Lamin, miŋ ye a loŋ ko a ka kartoo fayi Kiang Central le, a maŋ kartoo fayi NPP ye wo dulaa to. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, niŋ a tara tooɲaa tooɲaa NPP kanuntewo le mu a ti, ate be NPP le support kaŋ, a ɲanta kartoo fayi la NPP le. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, wolu lemu patiyo ti miŋ ye a loŋ ko a ko a be wolu le kono, i ye a yitandi. If you don't vote for the party, niŋ a tara i maŋ kartoo fayi patiyo ye miŋ ye a loŋ ko i be wolu to, woto ite maŋ tara wo patiyo support kaŋ, walla i maŋ tara wo faasaa kaŋ, Fafa ye a yitandi. This group from NPP campaign for Yunusa secretly. A ko ɲiŋ group o a ye meŋ fo teŋ, ɲinnu bee kartoo fayi, walla i ye campaign ke Sidi le, walla Yunusa le, miŋ ye a loŋ ko wo lemu independent candidate ti, kulloo kono, itelu ye a miira moolu te a loŋ na. Even the newly appointed minister, Rohey John Manjang. A ko hani minister kutoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le tomboŋ, miŋ ye a loŋ ko ate le mu nuŋ governor ti, Rohey John Manjang, a ko de, a si a loŋ ne, a si ɲiŋ kuwo sabatindi noo. Bari niŋ i ye a juubee a ko kuwolu koleyaata nuŋ baake waatoo la. A ko bari ate ye a fo Rohey John Manjang ye, a ko a ye ko kuwolu bee bula nte bulu doroŋ, bari nte mu politician o le ti. A ko Rohey John Manjang ye kuwolu bula nte bulu, Fafa ye a yitandi. But just two or one day to election. A ko tili kiliŋ, tili fula janniŋ election o be sii la, a ko moo naata a ye, a ko de i naata moo yaa ka a fo mbayi. A ko a ye a miira fo nuŋ komanto faŋ, kuwolu be koleyaa la nuŋ ɲaameŋ, walla i ye a miira fo ate be kuwolu koleyaandi i bulu ɲaameŋ, ate Fafa Sanyang maŋ naa kuwolu koleyaandi i bulu wo ɲaama de. A ye a fo Kerr Fatou la programme o ye, i ka a fo meŋ ko Kacha, walla Politic Kacha, talaata tambilaa, ye a yitandi kibaari taalaa la. On the newly appointed cabinet, biriŋ a be diyaamu la ɲiŋ cabinet kutoo la i ye meŋ tomboŋ, hani saayiŋ Fafa le be diyaamu kaŋ de. President Barrow ye tombondoo meŋ ke ɲiŋ cabinet kutoo la, a ko moo jamaa be National People's Party, miŋ ye a loŋ ko wolu mu kunu kumbaalu le ti walla wolu be patiyo kono jee, a ko i maŋ kontaani de, President Barrow la tombondiroo la de, a ye minister meŋ tomboŋ. Lot of people, people are angry at the NPP after the cabinet appointment. A ko moo jamaa bi jee i kamfaata baake NPP, biriŋ President Barrow ɲiŋ cabinet appointment o ke walla a ye tombondoo ke ɲiŋ minister la. All the parties in this country wants to govern. A ko moolu bee walla partiyolu mennu bee be ɲiŋ bankoo kaŋ, wolu bee lafita maraloo la le. Woto niŋ a tara NPP keta parti ti meŋ ye a loŋ ko wolu le be semboo to, a ko de, itelu fanaŋ ɲanta i faŋ je la le mansakundaa kono, Fafa Sanyang ye a yitandi. The president can take technocrats or intellectuals. A ko tooɲaa, president si moolu taa noo meŋ ye a loŋ ko i la londoo lukkata dookuu buloolu la, aniŋ moo karannaalu meŋ ye a loŋ ko i ye karaŋo ɲiŋ walla i ye palaasoo la kuwolu faamu. A ko bari a ɲanta tara la meŋ kaŋ, wo ɲanta tara la laariŋ meŋ kaŋ, wo lemu NPP la luwaalu, Fafa Sanyang ye a yitandi. If you don't do that, it will destroy our things. A ko niŋ i maŋ wo ke, a be n na kuu jamaa le tiɲaa la de, Fafa ye a yitandi. A ko NPP, i ɲanta i faŋ je la le, walla i ɲanta i faŋ je la le ko i be cabinet kono le. A ko a maŋ ɲaŋ na daŋ na doroŋ moo luuluu la doroŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le be cabinet. A ko a ɲanta miŋ yitandi la, wo lemu de, ntelu de, ntelu meŋ be NPP, n ɲanta n faŋ je la le cabinet kono meŋ ye a loŋ ko wo lemu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko wo lemu tombondoo ɲiŋ ti. Gambianolu be a je la ko NPP maŋ policy soto walla i maŋ marali buloo soto meŋ ye a loŋ ko i be taama kaŋ wo le la, Fafa Sanyang ye a kumakaŋo fo meŋ ye a loŋ ko a ye a fo Kerr Fatou ye. Fafa, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, ate le moo ti meŋ ye a loŋ ko ate le mu NPP la candidate ti, meŋ mu National People's Party, i ye meŋ londi Kian Central Constituency, karta fayoo meŋ ye a loŋ ko m bota a kono meŋ mu parliamentary election ti. Anduŋ ate maŋ naa karteo gaɲee, walla ate maŋ naa election ɲiŋ gaɲee, meŋ gaɲeeta jee wo le independent candidate Yunusa N Bah. Bari ate ye a buloo coodi, a ko NPP, sulu saajiimaalu siyaata jee le de. Doolu bi jee kunu kumbaalu le mu i ti, i taata i ye kampeɲoo ke ɲiŋ independent candidate o ye, secret walla kulloo kono, daameŋ to ye a loŋ ko ate maŋ kontaani wo la, aniŋ cabinet appointment o, a ye a yitandi ko de, moo jamaa be NPP, President Barrow la tombondiroo ye, a ye meŋ ke cabinet, i maŋ kontaani a kuwo la, Fafa ye a fo Kerr Fatou ye. Haa, ŋa tu kibaari kiliŋo ɲiŋ to meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Fafa Sanyang na. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ April karoo tili 9 karte fayoo meŋ ye a loŋ ko wo le keta bankoo ɲiŋ kaŋ, ate ye a banta siidulaa sabanjaŋo ɲiŋ to. Daameŋ ye a loŋ ko Yunusa Bah kabiriŋ wo gaɲeeta, UDP la candidate meŋ mu Bakary Camara ti, wo le bulata wo nooma, anduŋ Fafa naata taa baŋ ate ɲiŋ dinkiraa sabanjaŋo ti. Bari ŋa diyaamu Mister Saihou Mballow ye, meŋ ye a loŋ ko a be wo le tuumi kaŋ, ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko wolu maŋ kampeɲoo ke, i ye kampeɲoo ke a dooɲoo ye, meŋ loota independent candidate, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Yunusa Bah ti. Daameŋ ye a loŋ ko a ko i ye a fo, a ko niŋ i be parti kono meŋ ye a loŋ ko wo le NPP ti, i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye karteo fayi moo doo ye, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le maŋ tara parti ɲiŋ kono. A ka muŋ de ite finta parti ɲiŋ ye banta la. Bari ŋa diyaamu Mister Mballow ye, niŋ a ye a la telefonoo taa ka a dundi programme ɲiŋ kono. I be live King FM Radio 94.7, Mister Mballow. Ibrahima, niŋ baara. Very good. A baraka ŋa i soto programme to ɲaameŋ. Yes, Mister Jarra. Very good. Kamunta, Fafa, meŋ ye a loŋ ko NPP la candidate lem Kiang Central, election o meŋ ye a loŋ ko wo le tambita. A be ite tuumi kaŋ aniŋ NPP ŋa kuntoŋ ka koteŋolu meŋ joko Sidi Njie. Ka a fo ali mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko ali ye kampeɲoo ke meŋ ye, wo le mu Yunusa Bah ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ wo le loota nuŋ, walla wo mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ye hamoo soto ka loo nuŋ NPP tooyaa la, ɲaata a maŋ siidoo soto, a loota independent, a naata le fo naata naa gaɲee. Ɲiŋ tuumiroo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le londi kaŋ, walla i ye tuumiroo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le fo i ma. A fo Kiang Central, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be nuŋ jee le kabiriŋ kampaaɲoo be keriŋ, aniŋ muŋ ne ye a tinna i ye kampaaɲoo ke Yunusa Bah ye, naata wo le kuwo ti meŋ ye a loŋ ko a loota. Ibrahima Jarra, a barka. Ɲiŋ, anyway, ɲiŋ keta surprise baa ti pour Fafa Sanyang na candidate meŋ ye a loŋ ko a mu NPP candidate le ti. Pour a ye naa, a ye partiwolu la ɲaatonkoolu meŋ ye a loŋ ko i ye i la time o aniŋ everything sacrifice pour ka a je ko ate Fafa Sanyang aniŋ a dooɲoo meŋ ye a loŋ ko candidateolu, wolu bee winta. We did our everything, almost every possible way pour itolu ye win. A ye naa a si moolu tuumandi. In the first place, I mean, Ibrahima, nte maŋ campaign o ke anywhere other than URR. Okay. I mean, ŋa a miira moolu ye a je le, your people saw me on the television. Kabiriŋ presidential election fanaŋ, the same thing. His Excellency President Adama Barrow ye n post jee. A ye moolu post in different areas. I la regional to, i bota daameŋ to. Baydi moo i bota daameŋ to, i ye loŋ daameŋ na, i si kutoo ke noo jee. Okay. Moo i bota daameŋ to, ŋa a miira wolu le, i ɲanta diyaamu la wolu le. Wolu te lamoyi. Wo le ye a tinna I never post, m be meŋ fo kaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko I have never campaigned for Yunusa. Nte niŋ Yunusa, m maŋ taa Yunusa la saatee to, m maŋ taa Kiang throughout the presidential election and in the National Assembly election. So, a ye video funti. If he can bring a video or audio, m be campaign kaŋ kee kaŋ, wo le be ɲiŋ ko, ɲiŋ diyaamoo maŋ jamfa wo. Because m maŋ taa jee faŋ. I never went there to campaign. A ka munta Fafa mu bona fide member of the NPP, anduŋ moo faramansandiŋo le mu a ti jee. Mister Mballow, a naata nuŋ ko ali maŋ campaign ke Yunusa Bah ye. Ite fee muŋ ne be a fintindi la naŋ, meŋ be a tinna a be ali ɲiŋ tuumiroolu ɲiŋ la la ali kaŋ? I mean, wo le ye a tinna n ko i ko, this is very simple. Campaign te daameŋ bii niŋ i ye video ɲininkaa, or audio ɲininkaa, URR ka during the presidential or national assembly. It's very easy. One, two, three. Moolu be a funtindi la ko Saihou Mballow be jaŋ nuŋ, a ye ɲiŋ meeting ke, a ye ɲiŋ rally ke, a ye ɲiŋ ne fo. So if Fafa is somebody like a candidate, because we don't expect to put candidates meŋ ye a loŋ ko i be wuli la ka ku, ye a loŋ ko, there is no evidence of truth. There is no evidence. Actually, Mister Mballow, Fafa maŋ a fo ko a ye ali dii jee, a ko ali kulloo campaign ke jee. Niŋ i ko kulloo doroŋ, wo to wo keta duuma le, secretly. A ye ali tuumi faŋ ko ali ye moto kutoo dii Sidi Lamin la le, meŋ ye a loŋ ko a bota State House le. Fo one way or the other, ali ye kodoo dii ɲiŋ na baŋ, walla ali ye moo kii jee duuma la, ali tooyaa la? Lamin, m be meŋ fo la, n na answer is no. N na answer is very simple. M maŋ moto dii moo la puru a ye taa campaign la, m maŋ moto soto faŋ m be meŋ dii la. In fact, n na URR committee, I was looking for vehicle. Janniŋ m be vehicle dii la for LRR, why not URR? M maŋ moto soto, nte faŋ na pick-up, I was using my pick-up. Moolu bi jee meŋ ye a loŋ ko nte niŋ wolu ka sii ɲoo la. Doolu sometimes, doolu ka sii n kunto, or nte ka sii moo doolu la, moto ye faa theft in certain instance. So, niŋ ŋa moto soto m be meŋ dii la in LRR, why not I take it to URR? Wo has no substance. Tooɲaa nte. Critics, dalayilaalu ko niŋ i ye a je ɲiŋ bee be keriŋ faŋ, NPP atelu le ye a ke. Bari niŋ i ye a juubee, Yunusa mu moo ti meŋ ye a loŋ ko moolu ye a fo ko moo jamaa lafita ate le la nuŋ puru a ye loo NPP tooyaa la. Bari ali maŋ ate tomboŋ, ali ye Fafa tomboŋ, a fele a naata Fafa gaɲee, independent. Fo Yunusa, one way or the other, a nene tarata NPP le walla moolu mennu bi jee i lafita nuŋ ate le ye loo? Wo selection keta ɲaamiŋ na, nte maŋ sii Yunusa la selection, LRR la selection. A tano, nte la selection siita meŋ kunto, n ye n kasi meŋ na wo le mu URR. Aduŋ ŋa a ke a ɲaama. I conducted the selection process in Upper River Region freely, fairly and transparently to the people of URR. N ko i ko n naata jaŋ, n maŋ baadiŋ juubee, n maŋ teeri juubee, n naata alitolu la districtolu. Bring the people, select your candidate, meŋ ye a loŋ ko moolu lafita i la, they are winning candidate. I am not going to be biased here. Ka a fo ko, Saihou Mballow la doomaa le mu, Saihou Mballow. There was an applicant incident in Jimara. Number one apply ta, Musa Mballow. But i maŋ taa jee. I did freely, fairly and transparently. Wo le keta. But bari Lamin Sanyang, I cannot tell you ko ɲiŋ ne keta in LRR. Bari Mister Mballow, ɲiŋ maŋ ke Fafa dammaa ti meŋ fintita a ye NPP la top brass, a ye i buloo coodi ali la, ali la kuwolu meŋ ye a loŋ ko ali ye wo le ke ɲiŋ karte feŋo meŋ tambita. Jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko West Coast faŋ ye a fo i ko ali la selectiono maŋ feeyaa, anduŋ ali ye kuwolu coordinate ɲaamiŋ a maŋ feeyaa. Wo le ye a tinna faŋ you people fail woefully, Banjul, KMC and West Coast. Yes, I mean, we admitted some of the errors meŋ ye a loŋ ko happened in certain areas. But that is an error meŋ ye a loŋ ko wo te bayi noo la in democracy in certain areas. There is no perfect 100 percent, Lamin Sanyang, perfect democracy. Sometimes you make mistake. Meŋ keta in West Coast, wo le ye a tinna moolu lose and KMC, definitely we all, and Banjul, KMC and the West Coast, we admitted ko we made that mistake. All right. But that does not mean that, I mean, we did it deliberately or ŋa a ke teeriyaa to, or ŋa a ke baadiŋyaa to. No, that was an error. We selected wrong candidate meŋ ye a loŋ ko, well, they were not the winning candidate. So, but essentially, you suggesting ko you have nothing to do with LRR. A ka munta LRR la campaign o meŋ keta presidential aniŋ parliamentary, i maŋ moolu ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ participate i la ko politiko ɲiŋ to. A ka munta i be wo le fo kaŋ. N maŋ taa, i ko kana, ŋa taa URR, n maŋ taa jee. Bi president to, president aniŋ a la tiimoo a ye meŋ select, wo le mu certain people, aniŋ wolu le be taama kaŋ nuŋ round. Wolu fanaŋ i niŋ president, Seedy Njie be wolu kono, Doctor Sabally be wolu kono, Lamin Cham be wolu kono. They are the team mennu ye a loŋ ko they are going round to the region, I mean, to meet the candidate. All right, thank you. Wolu fanaŋ, they didn't go independently. They were going with the president. All right. Because I was stationed in URR. So Fafa la wo diyaamoo, Wo maŋ ke tooɲaa ti? Mister Saihou Mballow, wo le be diyaamoo kaŋ wo ɲaama, Fafa ye meŋ tuumi, ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta ko kulloo kono, miŋ ye a loŋ ko fo i ka meŋ ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kampaaɲoo ke, miŋ ye a loŋ ko fo wo le Yunusa Ba ti, meŋ ye a loŋ ko a naata gaɲi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ faŋo to. Ŋa a loŋ Fafa faŋo be lamoyi kaŋ radio ɲiŋ ne la, I want to say some stuff. Kuu le meŋ ye a loŋ ko, a meeta fo la le, NPP ko ŋa a fo Honorable Saihou Mballow ɲininkaa meŋ na, jamaa ye a fo ko NPP la ɲaatonkoolu la selection process maŋ taa a ɲaama, a tinna faŋ i ɲanta gaɲi la dulaa jamaa la, i maŋ naa gaɲi noo, i ye a moyi le, admit a ko tooɲaa lom, they made some errors, i ye lanjuuroolu doolu soto le meŋ ye a loŋ ko meŋ be dendiŋ, a ko there is no perfect democracy. Yeah, really, yeah. Yes, hello, Fafa. Hello. Yeah, radio talaa wala n tuŋ be jamfa la, please. Barakallah. Very good. Ka munta i be lamoyi kaŋ programme ɲiŋ ne la, aniŋ i lafita contribute la. Hani bii radio talaa, please, wala i ye a faa faŋ. Yeah, n na contribution ɲiŋ lafita meŋ ke la jaŋ, daŋo dooyaata. I have a big respect for Saihou Mballow. And ŋa a loŋ ne ko a faŋo si wo fo noo moolu ye. Niŋ a ko a maŋ taa kiyaŋ, wo be ke la n ye big surprise le ti. Bari nte ye a loŋ ne ko, there are some villages in Kiang Central mennu ye a loŋ ko Saihou Mballow taata jee, bari a taata jee meŋ na, wo le ɲiŋ ti ko, puru independent ɲiŋ se withdraw, i ye wo le fo ntolu ye. Bari during the kacaa, niŋ mennu ye wo kacaalu soto jee, a maŋ jara puru saayiŋ ka moolu toolu mention, because niŋ m be programme o jiibee in Kerr Fatou, I don't even want to mention their name. Baa Katso fighta le, a banta, Yunusa winta. Bari comme i be meŋ fo kaŋ, ka a fo ko jamaa lafita Yunusa le la. Wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko moolu maŋ a fahaamu ko nte kuu ti meŋ ye a loŋ a sotota. Okay. Tooɲaa la ate le winta, bari a winta based on meŋ na. Moo wo moo ye Kiang politiko understand, wamma LRR politiko, i be a loŋ na ko Fafa la luwo wo le ye a saabu Yunusa winta. Baa niŋ i naata kartoo jiibee, a fayita ɲaameŋ presidential and parliamentary election o, UDP winta daameŋ to le nuŋ presidential election o, wara maa la ko kuɲala faŋo to, nte Fafa le naata wini wo to. Okay. So, i ye meŋ je, wo le ɲiŋ ti UDP la kartoo, nte wo le tiɲaa. Wo le chance dii Yunusa la a winta. Niŋ a tara nte maŋ loo nuŋ, danu. Kabiriŋ ka. Nte domandi. N bi naa kaŋ jee le, niŋ a tara nte maŋ loo nuŋ, danu, tooɲaa diyaata Ala ye, Bakary le be win. Okay. Niŋ a tara Yunusa fanaŋ maŋ loo nuŋ, danu NPP le be win na, bari NPP la kartoo le tiɲaa, wo le janjanta fula ti. Fafa, niŋ i ye a jiibee, sorry. Janniŋ i bi taa ɲaato, niŋ i ye a jiibee, ite, niŋ i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be balaŋ kaŋ ne ko Yunusa moolu lafita wo le la. President Adama Barrow, NPP faŋo la ɲaatonkoo kaŋ ye campaign ke ite le Kiang Central. Yet you couldn't make it. I maŋ gaɲe noo wo dulaa ɲiŋ to. Fo wo maŋ ke clear manifestation ti, ka a yitandi ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko moolu maŋ lafi i la wo dulaa ɲiŋ to? President loota platform to a ko i ye kartoo fayi. I maŋ win noo. Very good. N ko wo le to fo, president loota daameŋ to puru i ye kartoo fayi jee. Biriŋ president bota jee a taata, i ye a loŋ president wo taata. Karte fayoo tiɲaata daameŋ to, wo le saama kamuta karte fayoo. Because information o meŋ naata, aniŋ n na meŋ soto, I can challenge any one of them, nte ye meŋ toolu fo teŋ. Mennu ye a loŋ ko i ye meŋ fo jee, wo le ɲiŋ ti ko at this point in time, Mandinkoolu farata fula ti le. Okay. So, niŋ a tara fuloolu naata ke kiliŋo ti, i be a je la Yunusa se win noo. Anduŋ niŋ Yunusa winta, i be ɲiŋ promise o dii la le ko a la independent siiraŋo ɲiŋ bee, hani a maŋ naa NPP, m be a je la a be NPP la agenda support la in National Assembly. Okay. So, niŋ i ye ɲiŋ fo, biriŋ i ye ɲiŋ fo, i duŋ naata a je le, then Fafa niŋ Yunusa is all the same saayiŋ. Comme Hamat Bah ɲolu be meŋ fo kaŋ, we don't have independent NPP. Bari kuu le mennu ye a loŋ ko moolu be duuma le mennu ye a loŋ ko i be a push kaŋ. Not only in Kiang Central, a sotota daameŋ. Fafa, i ye a je la a sotota dulaa to kaariŋ. So, ɲiŋ ne keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a naata fo. Anduŋ i la ko, ntolu la campaign team o, that is village in Kiang, 23 Kabada, 12. Moolu be jee le mennu ye a loŋ i ye ɲiŋ attest, i ye ko ɲiŋ kaari, ite ɲoŋ naata jate ko, naa fayi Yunusa ye, ite a bee mu kiliŋ ne ti. So, wo ye a saabu biriŋ kartoo fayita, karte fayoo naata ke ɲaameŋ, biriŋ results fintita le, a naata n disappoint baake. All right. Fafa, naa naŋ Gambia politics dimaasi luŋo ŋa kacaa baake. Thank you. A baraka baake. Fafa Sanyang be diyaamu kaŋ wo le, miŋ ye a loŋ ko wo le mu nuŋ NPP la candidate Kiang Central. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, State files motion for DNA test in Bob Keita's case. Meŋ ye a safee wo le Omar Bati, a be a safee kaŋ waatoo miŋ na Standard Newspaper. I ko state prosecutor miŋ ye a loŋ ko wo le mu bankoo la moolu ti, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le be kiitindiroo ke kaŋ fondinkewo doo la miŋ ye a loŋ ko i ka a faramansanta Bob Keita, i ka moo le ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ de, i be lafi la puru kiiti buŋo ti siloo dii. Daameŋ ye a loŋ ko i be lafi la DNA test la, daameŋ ye a loŋ ko puru ka testeroo ke, ka a jiibee tuumi moo miŋ ye a loŋ ko wo le mu Bob Keita ti. Fo ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko ate le diŋo mu sunkutindiŋo ɲiŋ ti, miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye wo meŋ fo, ko ate le ye wo forositoo laa ɲoo yaa, i ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ Mister Keita a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko tuumiri kiliŋ i ye wo le deŋ a toŋo daa. Ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye moo le forositoo laa ɲoo yaa, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ niŋ i ye a jiibee, moosonoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko Standard ko i ɲaa ye wo le je. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko prosecutor be kiiti buŋo taani kaŋ ne. Ka a fo i ye ke moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye siloo dii, ka a je ko DNA test ke noo, daameŋ ye a loŋ ko i be a examine la wala ka a jiibee, fo tuumi moo ɲiŋ, ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko ate le diŋo mu moo ti, miŋ ye a loŋ ko i ye wo le tuumi, ko ate le ye wo forositoo laa ɲoo yaa, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ niŋ i ye a jiibee prosecution meŋ mu bankoo la moolu ti, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be lafi la kiiti buŋo ti siloo dii registrar la wala moo morondiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le ka dookuwo ke kiiti buŋo tooyaa la. Puru a si a je faŋ ko a si siloo wala moo ye miŋ ye a loŋ ko mu doctoroo le ti, i be a je la a si blood sample taa wala a si taamanseeroo taa noo ate ɲiŋ tuumi moo bala, aniŋ dindiŋo miŋ ye a loŋ ko faŋ i ka a fo ko a ye wo le baamaa forositoo laa ɲoo yaa, puru ka a jiibee fo ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko ate le faŋo faamaa mu ɲiŋ dindiŋo ɲiŋ ti, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la ko bankoo la moolu be lafiriŋ puru ka a je kiiti buŋo ye kaŋo dii, wala i si moo tomboŋ miŋ ye a loŋ ko a be maa la, a be mammaŋ na kiiti buŋo tooyaa la, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko paternal examination, puru ka a je ko de, taa tuumi moo ɲiŋ meŋ mu Bob Keita ti, fo ate le faŋo diŋo mu dindiŋo ti, miŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi ko a ye wo le baamaa forositoo laa ɲoo yaa. Anduŋ wo be ke la daameŋ wo le medical laboratory ti, wala doctorolu ke la dookuwo ke ɲaameŋ puru ka ɲiŋ testeroo ɲiŋ ka a sabatindi. I ko niŋ i ye affidavitoo ɲiŋ jiibee, i be a tara la ko de, moosonoo ɲiŋ kabiriŋ itelu be a faasaa kaŋ, bankoo la moolu ko itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko accused person miŋ ye a loŋ ko wo le mu tuumi moo ɲiŋ ti, ate le dindiŋo ɲiŋ, ate le wo faamaa ɲiŋ ti. Anduŋ i ko niŋ i ye a jiibee dindiŋo ɲiŋ, a mu saayiŋ deŋ, a siyo be sanji 2 le, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ bayiri tuumi moo ɲiŋ, a balanta puru ka dunoo taa, ko dindiŋo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i ye wo le tuumi ko a ye wo le forositoo laa ɲoo yaa, wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate balanta wo la le. Anduŋ i naata a fo wo ye harijee soto a kuwo ɲiŋ kono. I ko a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wo le faŋo mu kiitiyo ti, tuumi moo ɲiŋ faŋo be wo le kono, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama a be kummaayaa la baake puru ka a je ko ɲiŋ dindiŋo miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i ye meŋ tuumi ko wo le ye a baamaa forositoo laa ɲoo yaa fo a ye harijewo soto jee. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta dindiŋo ɲiŋ, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i be lafi la ka a loŋ saayiŋ teŋ faŋ, jumaa le faŋo mu a faamaa ti. I be tuumi moo ɲiŋ ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i be lafi la ka a la yeloo taa, aniŋ fanaŋ ate ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu dindiŋo ɲiŋ ti, ka a jiibee fo ate le faŋo diŋo mu a ti, i ye a yitandi. The prosecution team further argue that without DNA paternal examination, i ko i be a fo kaŋ waatoo meŋ na, ko niŋ a tara niŋ ko DNA, a ka munta examination ɲiŋ wo maŋ ke, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be koleyaa la le, puru ka a establish wala ka a sabatindi dindiŋo ɲiŋ niŋ tuumi moo ɲiŋ teema, fo ate le faamaa mu fo a faamaa nte. Bari i ko niŋ i ye dindiŋo ɲiŋ, i ye a la alihaaloo jiibee, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be tara noo la kaabiiloo kono wo ɲaama, a ye tara fantaŋyaa kono, i ye a yitandi. Prosecution letter, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu prosecution meŋ mu bankoo la moolu ti, i ye letteroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le safee ka taa tuumi moo la lawyer kaŋ. I ko niŋ i ye a jiibee, April karoo tili 29, n be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko n be wo le kono. I ko i ye letteroo safee wo le la, i ye a sikii meŋ yaa, wo le Lamin S Kamara ti, miŋ ye a loŋ ko a be daa diimaayoo chambers le. Anduŋ wo ɲaama kabiriŋ i ye a fo ate ye, wala i ye letteroo ɲiŋ futandi a ma, Standard ko i ɲaa ye letteroo ɲiŋ. State prosecutor meŋ mu bankoo la moolu ti, i ko itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo ko ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i be lafi la puru DNA ɲiŋ ye ke. Anduŋ niŋ wo keta faŋ puru ka a sabatindi, ka a loŋ faŋ fo tuumi moo ɲiŋ, ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko a diŋo le ɲiŋ ti baŋ, fo a diŋo maŋ ke ɲiŋ ti. Anduŋ wo be seedeyaandiri bambandiŋo, a be wo le bondi la naŋ, i ye a yitandi. We also believe that our client is the biological father of the child. Ntelu be laariŋ ko, ite miŋ ye a loŋ ko ite le be looriŋ tuumi moo tooyaa la ɲiŋ kiiti buŋo to, meŋ mu Bob Keita ti, ate le mu ɲiŋ dindiŋo ɲiŋ faamaa ti, bankoo la moolu ye wo fo. I ko wo ɲaama ɲiŋ dindiŋo ɲiŋ de, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a te tara noo la wo ɲaama, a tara nuŋ ko a maŋ kontoŋ soto, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama niŋ i ye a jiibee, we need to conduct a DNA test. N be lafi la puru ka DNA test ka a ke, ka a loŋ faŋ puru ka a je ko tiliŋo ye soto, aniŋ tooɲaa ye soto, puru a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko siloo si walandi, puru ɲiŋ DNA test ɲiŋ a si ke, ka a loŋ faŋ jumaa le faŋo diŋo mu ate ɲiŋ dindiŋo ɲiŋ ti, i ye a yitandi. We believe it is in the interest of both parties if clarity is to brought before the court. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko puru ka kuwo ɲiŋ seneyandi, ŋa a jiki ko tuumi moo la karoo la, aniŋ bankoo la karoo la, a be ke la ntelu bee munafaŋo le ti, puru ka a loŋ dindiŋo ɲiŋ faŋo a faamaa mu jumaa le ti, a yitandi. Niŋ i ye a jiibee, niŋ i ye a jenkendiroo ke kara la, kiitiyo miŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ, i ko a be kummaayaa la fanaŋ baake, puru ka a je ko fundamental human right, dindiŋo ɲiŋ na ɲantoo lem, puru ka kontoŋo soto, wo ɲaama faŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, aniŋ puru ka a faamaa loŋ, i ko dindiŋo ɲiŋ na ɲantoo le wo ti, bankoo la moolu be, kabiriŋ i be safeeroo ke kaŋ, balambaayaa la moolu ye, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ ne yitandi le. I ko wo ɲaama faŋ state ko itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i be feŋo bee provide la, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ DNA la kuwo la, wala naafuloo be duŋ na jee, itelu le be duŋ na kuwo ɲiŋ bee la, i ye a yitandi. Bari defense, miŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le mu tuumi moo la lawyer ɲiŋ ti, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a balanta ɲiŋ DNA ɲiŋ na le. Kabiriŋ a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko affidavitoo miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ ye wo le safee, anduŋ ate be balambayaa la karoo la. I ko defense ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu tuumimoo la lawyer ti, a ye a fo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to de, a ko niŋ i ye a jiibee faŋ ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be balaŋ kaŋ ne, state la moo sono la wala bankoo la moolu, i be kumakaŋo meŋ fo kaŋ, ko i be lafi la DNA test ɲiŋ a ye ke puru ka a loŋ ko ɲiŋ dindiŋo ɲiŋ, a faamaa faŋo mu jumaa le ti. Bankoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu tuumimoo la moo ti, wala lawyer ti, a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko puru ɲiŋ DNA test, wala ka testeroo ɲiŋ puru ka a ke, a ko wo be kiitiyo ɲiŋ faŋo ye banta la le a yitandi. A ko bayiri niŋ i ye a jiibee faŋ, i be a tara ko defense counsel ɲiŋ, kabiriŋ ate be a fo kaŋ, a ko prosecution meŋ mu bankoo la moolu ti, i ye applicationoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka deny le wala i maŋ ɲaŋ ka soŋ a la. Niŋ i ye a je wo be ke kaŋ, wo le mu faŋ i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ ke kaŋ ne puru tuumimoo ɲiŋ puru ka a malundi, anduŋ wo ɲaama puru ka kiitiyo ɲiŋ ka a tardendi koteke a yitandi. A ko wo ɲaama bankoo la moolu, i ye ɲiŋ kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le safee naŋ puru DNA test wo ye ke. A ko i maŋ a ke niŋ ŋaniya seneyaa kono la, anduŋ wo ɲaama faŋ a maŋ ke tiliŋo la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te ke la tiliŋo la nafaa ti, niŋ a tara nuŋ ko kiiti buŋo sonta a la. Establishing the paternity has no bearing in the charge. Puru ka a sabatindi dindiŋo ɲiŋ faamaa mu jumaa le ti, aniŋ tuumiroo miŋ ye a loŋ ko ali ye wo le deŋ tuumimoo ɲiŋ kaŋ, i mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ kiliŋ de, wala i maŋ sutiyaa ɲoo la faŋ a yitandi. Wo ɲaama faŋ meŋ mu tuumimoo la lawyer ti, meŋ mu Lamin Kamara ti, kabiriŋ a be a fo kaŋ, a ko the application is not timely. Ali ye ɲiŋ kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko ali ye wo le fo, ka a fo DNA test a ye ke, ali maŋ a ke waati la, waatoo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la wo la. Anduŋ ali maŋ a ke niŋ ŋaniya seneyaa kono la. Wo ɲaama puru ka ɲiŋ DNA test ɲiŋ ka a ke waati la, waatoo miŋ ye a loŋ ko kiitiyo be keriŋ, tuumimoo ɲiŋ wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be kasoo buŋo to hani fo saayiŋ a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ meŋ mu defense ti, meŋ be balambayaa la karoo la, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo de, a ko the application for DNA is granted, niŋ a tara nuŋ ko faŋ siloo walanta puru ka a je ko DNA test ɲiŋ, a ye ke ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a ko a te ke la tiliŋo la nafaa kaŋ ti. Anduŋ wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, bayiri niŋ i ye a jiibee, accused person meŋ mu tuumimoo ɲiŋ ti, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a be kasoo buŋo to le. Anduŋ wo ɲaama faŋ hani a be buŋ jawoo to ɲaa wo ɲaa, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye tuumiroo meŋ deŋ a toŋo daa, a balanta a la le, a maŋ soŋ a la a yitandi. The accused person stand trial on charge of rape. Tuumimoo ɲiŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ko a be looriŋ tuumiri kiliŋ i ye wo le deŋ a toŋo daa, ko a ye moo le foroseetoo laaɲooyaa, bari i ko ate balanta ɲiŋ tuumiroo ɲiŋ na le. Wo ɲaama a ko puru ka siloo walaŋ, puru ka a je faŋ ko ka a fo DNA test wo ye ke, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kiitiyo ɲiŋ a be ate la tardeemaŋo ɲiŋ a be a lafaa la baake le i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko bankoo la moolu ko i be lafi la puru DNA test si ke, meŋ be dendiŋ Bob Keita la kiitiyo la. Bari i ko ate la Bob Keita, a la lawyer balanta wo la le, a ko i be a ke kaŋ niŋ i maŋ a ke, bankoo la moolu maŋ a ke niŋ ŋaniya seneyaa kono la, anduŋ i be a ke kaŋ ne puru ka tuumimoo ɲiŋ ka a malundi. Puru ka a malundi, hani saayiŋ m be tu la kiiti buŋo la, biriŋ m bota Standard ŋa Point newspaper cika, i la kibaari taalaa Dawda Faye a safee a ko Principal Magistrate Umar Jabang meŋ be Kanifing Magistrate Court kunuŋ, ate taamata semboo kaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu kiiti buŋo ti, a ye a fo faŋ a ko Buba Touré aniŋ Ibrahima Sona, ɲinnu mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i dalita ka luwaa tiɲaa, a ko anduŋ i be sabati la kiiti buŋo walla prison le foloo meŋ mu Mile 2 ti, janniŋ kuu baa te i loŋ na, a ye a fo kiiti buŋo la. I ko ɲiŋ naata le tumoo meŋ na poliisoolu la karoo la meŋ ye a loŋ ko ate le mu prosecuting officer ti, Sub Inspector Jammeh, a ye kaŋo ɲiniŋ kiiti buŋo bulu, ko i ye ɲiŋ moo fuloo samba Mile 2 Central Prison, i ye sabati jee foloo. A ko daliiloo meŋ ti wo le mu, i ye ɲinnu tuumi meŋ na, a ko ɲinnu ka munta i la tuumiroo ɲiŋ, a ka munta a ke tuumiri baa le mu de, meŋ mu life imprisonment ti. Niŋ a tara i guiltyta walla luwaa ye i boyindi, i bee siyo bee tu la kasoo la le, i ye a yitandi kibaari taalaa la. Wo kamma la a ye kaŋo ɲiniŋ ɲinnu bulu. A ko fanaŋ, a maŋ daŋ wo la, a ko ɲinnu keta moo ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ ke siiɲaa foloo ti i be luwaa tiɲaa la. Wo kamma la a lafita, bari ɲiŋ mu keŋ ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kiiti buŋo, ɲiŋ kiitiyo tambita kiiti buŋo ɲiŋ kunna le. A ko a ye ɲinnu samba foloo Mile 2, a ye kiitiyo ɲiŋ transfer High Court puru i ye continuer kiitiyo ɲiŋ na jee, poliisoolu la prosecuting officer ye a yitandi kiiti buŋo la. A ye ɲiŋ kumoolu meŋ fo teŋ aniŋ daaniroo kiiti buŋo bulu, magistrate meŋ ye a loŋ ko wo be siiriŋ kiitiyo ɲiŋ kunna meŋ mu presiding magistrate ti, a sonta poliisoolu la kumakaŋo la, a naata kiitiyo ɲiŋ transfer High Court. Bari a ye a fo faŋ, a ko janniŋ kuu baa te i loŋ na, walla janniŋ kiitiyo ɲiŋ be daamuta la High Court, a ko ɲiŋ moo fuloo i be sabati la le foloo Central Prison meŋ mu Mile 2 ti, a ye a yitandi kumakaŋo to. Buba Touré aniŋ Ibrahima Sona, ɲinnu keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye i charge walla i ye tuumiri bundaa fula dee kaŋo la. I ko robbery, i ka taa ɲapi moolu le kaŋ ka i la feŋolu taa forosoo kaŋ, anduŋ i ye bankoo mara kitaaboo tiɲaa le meŋ mu section 272 of the Criminal Proceeding Code, meŋ mu fannaa walla bundaa 272, i ka tajirolu kiitindi bundaa meŋ na bankoo kaŋ jaŋ. A ye a yitandi. Prosecutors allege that, i ko bankoo la moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu poliisoolu ti, i ye a fo faŋ, i ko April karoo tili 29, 2022, Bakoteh meŋ ye a loŋ ko a be Kanifing Municipal Council le, walla Kanifing Municipality le, Republic of the Gambia, bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi ko ɲinnu le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i taata moo doo rob meŋ i ka a fo a ye ko Musa Jallow, ɲaa la ɲaa meŋ ye a loŋ ko a la motoo i ye a rob, anduŋ a la motoo la registration number mu meŋ ti, wo le mu KM 7068C, anduŋ i ye a rob niŋ forosoo kaŋ, a ye a tinna faŋ a keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a maanoo maŋ ɲaa jiiɲaa, i ye a yitandi. According to the court source, kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko Point ye a bondi kiiti buŋo to, i ye a yitandi ko Buba Touré, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko previously, ko janniŋ a be futa la ɲiŋ kiiti bundoo to, i ko kiitiyo doo be a kunna, meŋ ye a loŋ ko i ye a charge kiitiyo doo kunna meŋ ye a loŋ ko ate be Bundung Magistrate Court le. Janniŋ a be naa ɲiŋ kiiti doo kunna, meŋ ye a loŋ ko wo le be Kanifing Magistrate Magistrate Court a ye a yitandi kumakaŋo to. A ko kamma la, meŋ ye a loŋ ko kumakaŋo ye a yitandi, wo niŋ a tara ite be kiiti doo kunna, wo kuwo maŋ baŋ foloo, i naata kuu doo fanaŋ ke koteke, a ko a ka munta Angale ka a moyi habitual offender. Ite mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i dalita ka luwaa tiɲaa, a ye a yitandi kumakaŋo to. It was revealed that a seneyaata koteke fanaŋ, a kafuɲoo meŋ ye a loŋ ko wo le mu Ibrahima Sona ti. Ate fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko de, i ko ate moo ti meŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ daameŋ, a ka munta ate mu kayira tiɲaalaa le ti jee de, moolu maŋ kayiroo soto ate bulu jee. Ate ka taa rampage, ka finti balafiriŋo kaŋ, ka kuwolu ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa, ka moolu la kayiroo tiɲaa meŋ ye a loŋ ko i be sabatiriŋ wo le to. Anduŋ a maŋ daŋ wo la, a be kiitoo doo fanaŋ kunna, meŋ ye a loŋ ko wo le be Bundung Magistrate Court. Anduŋ wo kiitoo maŋ baŋ foloo, a fele koteke a be kiiti doo kunna koteke, Kanifing Magistrate Court. Poliisoolu la moolu ye a yitandi ko de, niŋ i ye ɲiŋ bee juubee, i be kiiti doo kunna, i naata i samba koteke kiiti doo kunna. Anduŋ i ye i charge meŋ na capital offence le mu, a ko magistrate ko, kana ɲinnu bee bula beeloo kaŋ de, i samba foloo Central Prison meŋ Mile 2 ti, janniŋ kuu baa te i loŋ na. Magistrate wo naata soŋ a la ɲininkaaroo la walla a la daaniroo la meŋ ye a loŋ ko poliisoolu ye a ke a bulu. Bari a naata kiitoo ɲiŋ, a ye a transfer High Court, janniŋ kayitoo be daa muta la, a ko i ye i samba Central Prison, Point ye a safee. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, government to repatriate Gambian women sold in Oman. Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper ko tili kiliŋ koolaa walantu kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko Standard keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye kibaaroo bondi. Meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ko Gambian musoo doolu bi jee, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ka i samba Oman bankoo ɲiŋ kaŋ. Meŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ Asia bankoolu le kaŋ ka taa i jooyandi jee. I ko Director of Diaspora aniŋ fanaŋ Migration, meŋ ye a loŋ ko faŋ ate be daameŋ wo le mu director ti, meŋ be bankoo ye bantala kuwo la, aniŋ taama kuwolu, ministry bundaa meŋ ka jiiberoo ke Gambia niŋ bantala bankoolu teemoo la, Musa Kamara, i ko ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye a sabatindi Standard newspaper ko i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be dookuwo ke kaŋ ne, ɲiŋ musoo doolu bi jee, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le be ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, i be i samba la noo ɲaameŋ, anduŋ wo ɲaama faŋ Gambia la ambassador walla embassy, meŋ ye a loŋ ko wo le be Riyadh, Saudi Arabia bankoo kaŋ, i be siloolu walankaŋ ne, i be ɲiŋ moolu murundi noo la ɲaameŋ i ye a yitandi. I ko ɲinnu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta i ye i waafi le, walla i ye i bondi ɲiŋ bankoo kaŋ ne, ka taa i dundi kuulu kunto, meŋ ye a loŋ ko kuu manarankewolu lem. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ ka a fo i ye de, niŋ ali futata jee dookuwolu bi jee, meŋ ye a loŋ ko dookuu kendoolu lem, anduŋ faŋ ali mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko ali be i munafaŋ na. Anduŋ i ko wo ɲaama i ko niŋ a tara i futata ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, i ka i waafi ate ɲiŋ Araaboolu le ye, mennu ye a loŋ ko wolu ka keeɲaalu ke i la, meŋ ye a loŋ ko a niŋ hadamadiŋyaa faŋo maŋ taa, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye Gambia la mansakundaa kumandi, ka a fo i ye kataboo kono, i ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i siita le murundi naŋ, i ye a yitandi. I ko a be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na Director Kamara, ate ye a fo ɲiŋ musoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Oman, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i bota i la kuwo kalama le, anduŋ siloolu be jee, walla i ye siloolu taa le saayiŋ teŋ, ka a je ko i be i murundi noo la ɲaameŋ, a ye a yitandi. A ko this operation is done by agents in Oman. Meŋ ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ kuwo ke, wo le mu agentolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Oman. Doolu be jee wolu mu Araaboolu le ti, doolu mu moofiŋ duujaŋ diŋolu le ti, doolu faŋo be jee wolu mu Gambia diŋolu le ti, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ɲinnu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ sunkutindiŋolu walla ɲiŋ musoolu, wolu le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko wolu le faŋo ka wuli i faŋo ye. I ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a fo i bi taa ɲiŋ bankoolu ɲiŋ kaŋ. A tara nuŋ ko niŋ i bi taa kaŋ jee, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i buka a loŋ meŋ be jee fo niŋ i futata jee, a ye a yitandi. Niŋ i futata niŋ i ye bataa soto, wo waatoo le i ka ntelu kumandi, a ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee a maŋ mee baake, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta niŋ ɲinnu futata ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye bataalu kumaasi ka i taki. Wo taayimoo le i ka mansakundaa bondi a kalama, a ye a yitandi. I started communicating with them. Ɲinnu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a kumaasi puru n niŋ i ka diyaamu, anduŋ wo ɲaama IOM, meŋ ye a loŋ ko faŋ ŋa wolu bondi a kalama le, puru m be a ke noo la ɲaameŋ, puru ka ɲinnu seyindi naŋ. A ko bari meŋ ye kuwo ɲiŋ koleyandi, wo le ɲinnu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye kontarakoo, i ye wo le sign ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, puru ka dookuwo ke jee, a ye a yitandi. So what they say is 24 hours without rest. A ko ɲinnu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ko monturoo la waati 24 bee, itelu ka tara dookuwo la le, a tara nuŋ ko i buka i foɲondi. They don't pay proper feeding. I ko i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i buka domori kendoo soto jee, waatoo doo bi jee i ka i forcé to laaɲooyaa walla ka kuulu ke i la, meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa, i ye a yitandi. Mister Kamara kabiriŋ a be a fo kaŋ, a ko mansakundaa de, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko, i ye a je ko suuloo bi jee le, puru ka ɲiŋ moolu ɲiŋ ka i murundi naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ i ye meŋ kalamuta jee, wo le mu tiketoolu aniŋ fanaŋ visaalu. Kuu wo kuu meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono. Anduŋ wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, aniŋ ka i recruit. A bee ka taa meŋ na wo le, dalasi 100,000, dalasi 50,000, dalasi 100,000, 75,000. A ko some of them, and they cannot come without paying. I ka meŋ fo wo le mu, puru ka ɲinnu bondi Gambia jaŋ, ka i samba wo bankoo ɲiŋ kaŋ meŋ mu Oman ti. Waati doo bi jee kodoo meŋ ka duŋ i kunto, dalasi kodoo a ka taa ke kaaɲaŋ 150,000, 175,000. Anduŋ wolu ka meŋ fo i ye wo le mu, niŋ a tara nuŋ ko ɲinnu lafita ka kontarakoo ɲiŋ, i lafita ka a juloo kuntu wo ɲaama, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kodoo ɲiŋ, fo i si wo joo foloo janniŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i be muru la naŋ, a ye a yitandi. Now when we contact IOM, they are willing to help repatriate. Kabiriŋ ŋa IOM kalamutandi, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be pareeriŋ ne, puru ka a je ko ka ɲiŋ moolu ɲiŋ ka i murundi naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, Now they are engaging the embassy in Riyadh. Ɲiŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko embassy miŋ ye a loŋ ko wo le be Riyadh, m be i bondi kaŋ a kalama le. Anduŋ tili 10 janniŋ sunkari saloo be sii la, n na moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Riyadh, niŋ wo fota wo le Gambia la embassy miŋ ye a loŋ ko wo le be jee, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye safeeroo ke ate ɲiŋ Oman na embassy ye, miŋ ye a loŋ ko wo le be Riyadh, puru i niŋ i ye beŋ ka kacaa ɲiŋ sunkutundiŋolu kaŋ mantooroo miŋ ye a loŋ ko i ko i ka wo le soto ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ meŋ mu Oman ti, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, Saudi wear five, a ka munta Saudi tili 5 ye foɲondiŋo, i ye wo le dii janniŋ saloo ɲiŋ be sii la, a yitandi. Wo ɲaama miitiŋo ɲiŋ mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke noo. Bari wo ɲaama faŋ kabiriŋ ɲiŋ teneŋ tambilaa, n keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa i kalamuta, miitiŋo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la le daameŋ ye a loŋ ko i niŋ Oman na ɲiŋ embassy ɲiŋ be sii la puru ka kacaa, i ye a yitandi. So the expectation is that the Oman government will pay their companies the money. A jikoo meŋ be jee wo le, Oman na ɲiŋ mansakundaa, wolu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ company ɲiŋ joo la. Niŋ i ye wolu joo, ɲiŋ sunkutundiŋolu si i faŋ soto noo, i ye muru naŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. Moo doolu faŋo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ko i ye wolu muta kuwo ɲiŋ kono le. Bayiri i ko kabiriŋ director Kamara be a fo kaŋ, a ko agentoo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye wolu arrest le. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a intelligence sotota doroŋ, kulloo kibaaroo sotota ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta ɲiŋ sunkutundiŋ jamaalu bi jee, i lafita ka i bondi ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, ka i samba ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to ɲiŋ dimaasi tambilaa, a yitandi. A ko wo ɲaama le i ye moolu wulindi puru ka taa ka a je faŋ ko ɲiŋ sunkutundiŋolu ka i la passportolu taa i bulu, anduŋ saayiŋ teŋ kuwo ɲiŋ a be NAATIP le bulu, puru ka kuwo ɲiŋ faŋo investigate, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le mansakundaa, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ sunkutundiŋolu wala musoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ko i be Oman, i ye waafi jee, i be i jooyandi kaŋ, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kata kuwolu be siloo kaŋ ne, puru ka i seyindi naŋ, i ye a yitandi. Kabiriŋ kunuŋ ko Standard la ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ a fintita, moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i fintita le ka a yitandi ko itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara wo alhaala siifaalu kono wo bankoo ɲiŋ kaŋ jee, itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be ke kuu kaŋ, wala i be kuu le. I think it shouldn't be a problem. Niŋ a tara moo fula, moo saba finta naŋ, wolu ye a fo ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko m be bataariŋ ne, i lafita ka seyi naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Niŋ a tara nuŋ ko i maarii be ke kuu le, i be kuu le, then it's fine. Mennu ye a loŋ ko wolu le meŋ tara i kuu, then they want to come back. It's very simple. Niŋ a tara moolu Gambia diŋolu, i be daa wo daa, mansakundaa ɲanta, i la kuwo ɲanta mansakundaa soo la le. Moo moo niŋ a tara ko nte be bataariŋ jaŋ ne, anduŋ niŋ ali maŋ n maakoyi n si faa noo le. Mansakundaa la dunoo le mu puru ka taa ka wolu bondi jee, a koleyaata ɲaa wo ɲaa. Bari mennu fanaŋ ye a feel ko they want to be there, so it be, i si tara noo jee. Ŋa continue kibaaroolu la, janniŋ m be finti la studio kono. Musoo naata King FM jaŋ miŋ ye a loŋ ko a be bataariŋ baake, a suulata maakoyiroo la. A sabandiŋolu le be a bulu, bari a ko i la baluwo naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaata a bulu baake, baake, baake. A sunjunoo maŋ siyaa, bari ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ sabandiŋolu ti, a ka munta i la baluwo naata koleyaa a bulu baake, baake. A be moolu daani la miŋ ye a loŋ ko i be i lamoyi kaŋ, i si a maakoyi noo domoroo la ɲaameŋ puru ɲiŋ sabandiŋolu la baluwo si sooneyaa a bulu. Niŋ a ye interview sutuŋ soto doroŋ, n si a lamoyi a ye meŋ fo King FM. Naata maakoyiroo ɲini, muŋ maakoyiri siifaa i suulata wo la? Sabandiŋolu le be m bulu, m be suusuundiroo la. Sabandiŋolu le be m bulu, n sunjunoo maŋ siyaa, m be maakoyiroo ɲini la. Saayiŋ fo itelu maŋ domoroo daamuta foloo fo? I siita domoroo ma, bari i maŋ domoroo soto. Aduŋ sunjunoo fanaŋ buka i sii noo. Ko i siita domoroo la, i maŋ domoroo soto, sunjunoo buka i sii. Niŋ a tara i be i lamoyi kaŋ, i lafita maakoyi la, ɲiŋ nomba kumandi 3997591, 3997591. A ko a suulata ka a la sabandiŋolu maakoyi domoroo la, a sunjunoo maŋ siyaa. Wakkankulaarolu, m be wolu le dundi la janniŋ m be finti la, waatoo meŋ bi jee a daŋo dooyaata baake, baake, janniŋ m be finti la, duwaa jaabi mooroo miŋ ye a loŋ ko a be Fooɲi Bese, a niŋ a la high power delegation meŋ mu kafu sembemaa baa, i be naa Talinding duwaa beŋo miŋ ye a loŋ ko i be a ke la Talinding Bantaba. Ɲiŋ dimaasi naa la, a be daamuta la talaŋ 10 somandaa ka taa fo talaŋ 6 wuraaroo. Ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la beŋ kummaa baa le ti. Mennu ye a organise wolu le mu Binta a niŋ a la daayira mennu be Talinding. Moolu miŋ ye a loŋ ko duwaa jaabi mooroo ɲiŋ i buka a je noo niŋ i taata Fooɲi Bese, saayiŋ waatoo bi jee puru i naa i ɲoo je, ɲiŋ dimaasi naa la Talinding Bantaba. Daameŋ to a loŋ ko i be duwaa beŋo ke la jee, i be duwaa la misilimoolu, i be duwaa la bankoo ye, aniŋ kayiroo la bankoo kaŋ jaŋ. Duwaa jaabi mooroo, ali ye a loŋ, moori baa le mu a ti bankoo kaŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko moolu bee ka lafi ka a je. Bari niŋ a tara i buka a je noo Fooɲi Bese, waatoo bi jee miŋ ye a loŋ ko i si a je noo, ɲiŋ dimaasi naa la, a be beŋ baa ke la miŋ ye a loŋ ko a be ke la duwaa beŋo le ti, Talinding Bantaba. Ɲiŋ nomba kumandi niŋ i lafita kumakoo soto la jee, 786 4227, 786 4227. Hani saayiŋ kankulaarolu to meŋ be m bulu jaŋ, saatee moolu walla alifaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Tamba to, kafoo meŋ ye a loŋ ko wo le mu saatewo ti. I ko i la Alkuraana karaŋo meŋ ye a loŋ ko i ne be ke la siiɲaa foloo ti, saayiŋ fele a siita, wo kamma la saatewo alifaalu la ɲaatonkaa koto Ba Lamin Keba Dabo meŋ be Kombo Madiana, Ba Usman walla Ba Umaru Dabo meŋ be Kombo Kerewane, Abdu Dabo meŋ be Ɲomi Bakalari, Dembo Sedi meŋ be Kuloro, Yusufa Keta meŋ be Sukuta, Alhaji Karamo Sise meŋ be Madiana, aniŋ alimaamoo niŋ alikaaloo mennu bee be saatewo to, aniŋ saatewo alifaalu bee meŋ ye a loŋ ko wolu le be Oyi, Tamba to, meŋ be Guinée Bissau, wolu le ko misilimoo bee kalamutandi la saŋ wo saŋ walla i bi naa Alkuraana karaŋo meŋ ke la saayiŋ teŋ, a fele a siita meŋ ye a loŋ ko i be a ke la Tamba to le. A be ke la luŋo meŋ na wo le mu talaata walla sibiti luŋo ti, Mee karoo tili 28, meŋ mu 28 May ti, 2022. Duŋ wo kamma la, i ko Sheikh Alhaji Khalifa Siyaka Touré meŋ be Woyi Bafata, wo le be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko a be tambi la ɲaatonkoolu to meŋ ye a loŋ ko wolu le be kawandoo ke la ɲiŋ luŋo la, ate le be i ɲaatonkoyaa la. Wo kamma la Alhaji Musa Mane, alikaaloo meŋ be Kombo Madiana, Alhaji Kemo Silla, imaamoo meŋ be Kombo Madiana, Ba Karamo Sedi meŋ be Yona, aniŋ Konte, Abdoulaye Cissé, Alassane Cissé meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Serigne Gassama, Alhaji Kemo Dramé, aniŋ musilimoolu mennu bee be Gambia jaŋ, aniŋ Madiana saatewo bee, Kalifa Général meŋ be Ɲomi Bakalari, Sheikh Alhaji Yaya Dabo, alimaamoo niŋ alikaaloo niŋ mennu bee be Bakalari, i fanaŋ buuɲaa bi jee, alikaaloo Abdoulaye Jaji meŋ be Kombo Kerewane, imaamoo Cerno Dabo, aniŋ saatewo bee, Sankun Sedi, aniŋ meŋ be wo dulaa kiliŋo to, Kalifa Général meŋ be Brufut, Sirifu Kunda, Alhaji Pa Haydara, imaamoo niŋ alikaaloo aniŋ saatee moolu mennu bee be Brufut, i bee buuɲaa bi jee, Imam Alhaji Suleiman Sabali meŋ be Sukuta Bani, aniŋ saatee moolu mennu bee be wo saatewo to, wolu le kankulaaroo ɲiŋ naati jaŋ. Hani saayiŋ, kankulaari labaŋolu to meŋ be m bulu jaŋ, Tankoŋ Kunda, i la saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo, i ye a luŋo laa le saayiŋ de, i ko a be ke la Mee karoo tili 21, 2021, wo saatewo to jee. Kunuŋ n danta daameŋ, ŋa continuer ka wo moolu too dii ali la aniŋ saatewolu meŋ ye a loŋ ko i be a sindi la wolu le ma, Fuladu, Sukuta, imaamu alikaali, aniŋ Basse Danfakunda, alikaali alimaami, Jimara, Kosimar, alikaali alimaami, Fuladu Sololo, alikaali alimaami, Sori Mari, Marin Falli, i be a sindi la ate fanaŋ ma, Kombo Kijera meŋ be Sankoli Kunda, a buuɲaa bi jee, Fuladu Tabanani, alikaali alimaami, Dawuda, Tiyana, meŋ ye a loŋ ko a be Tiyana Kunda, a buuɲaa bi jee, Honorable Alfusein Sise, Same la député, a buuɲaa bi jee, Governor niŋ a la office bee meŋ be wo tundoo la, i fanaŋ buuɲaa bi jee, His Excellency, walla Honorable Lawyer Ousainou Darboe, Secretary General and Party Leader, meŋ be United Democratic Party, a buuɲaa bi jee, Commissioner meŋ be Bansang Police, a buuɲaa bi jee, His Excellency President Adama Barrow niŋ a la cabinet bee, a buuɲaa bi jee, Tumbulu Danso meŋ be Brusubi, a buuɲaa bi jee, Honorable Amadou Sane, a fanaŋ buuɲaa bi jee, Saibo Akoma.